Kardom pinata pa birta long penili samira nitimupi nona joikha birtang khonpe Nahor jana long naga phanchiri pharu isia long le Karbi Anglong Termos Council pen le kipikali la pen lake ahok he alu pusi Amar Singh tisopen lamkra pipon Karbi Anglong along le naga phan kipi polam social media long ke klang pona puthak Amar Singh tisopen kaning je ponke lake Karbi Anglong Termos Council tumle kipikali la pen ridak he tame ahok kali pusi ningje pon Lasi Prabjin pen lason Karbi Anglong Termos Council phan nongnu kiwan la pen rida kipika hua phan nep ing nangsi aron ateng ing sai popusi Amar Singh tisopen ningje pon Pinidak nang litum phan nang ke hang pen nang litum nang cetong do napot Karbi Anglong Autonomous Council hin pen anutin phan ta apor chipi pot chorolo pini nang litum phan nang ke hang jasemet alam thigala pan lo khorsing teron alangli hin pen jitu ke paklang pon ciri pharu naga tumphan longle kepek pon pu order lasi teron asangho ahin pen labangso ciri pharu alongli kepek pon pu order alu ke paklang thega pot chorolo lapen ke tebon sita ing sai et pen nilitum lang pon lo secretary ARO kadok witum pen pini nitum da konsilong ingisi lang pon pamekalo labang so order ke Karbi Anglong Autonomous Council penle ke phaklang pon kali lasi teron sangopan jasemet pet pen kachuningri kang tunga bangla pahanlo je kewangji aporhut Council phan pusit sera ahok alam karju pen bidi sore nang pidunia phansi alang li phanta chuning rilo lasi labang so order bangke ahok kali lapen ke labang so order mundida bangke ke me ke hinodu labang so ke hino amuni ta chumsi lahai choklem chodamlo Karbi Anglong Autonomous Council phan nongno ke wanje phan lasi lasona bangphu aphan sitame nitum prabjin pen alang phanta kang sai ponji kinep ponji kado we phan sitame nelitum law and order ahin aphan sitame nelitum order pinangkop lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council ilitum CM sar tuliram longhang jasemet peda bangke long lia bange chinghon pik la sialang li kaita ningje bel geographical boundary area alam la pe inter state boundary alam inter district boundary alam la si la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke pathik pondo chiri phokep pen abisilo pulante executive committee along si long le pekunji engela ke chiri pharo siduko la si ladak penta ilitum klang daglo labang ke pichu pai pu alam ke lapen ke non border along jasemet peta bang border along abang borlengri killing arong sitame honthe meme Bangladeshi atum holadak don pharo phobak du lapen ke chotolengri tarurong sitame 70-60 Bangladeshi ahem kachikim dolo nilitum record dolo lapen kania tokbi arong sitame Bangladeshi atum 150 houses dohoda lapen non hedjong labang so hoptang bong ladak 180 la horizon along ladak non chikim bomlo lata honthe meme a Bangladeshi atum lapen labang so area pen non 180 bagdo kachikimi lapen aprang pen pangrup pelo tete 1500 bagdo da Bangladeshi adon loksi dudu kuluni adunglo non chikim bomta lasi labang so kadokawe aron raven se latum gedo lapen aron raven se kepek atum sita me kepek pon lasi Karbi Anglong Autonomous Council bangke lake zero tolerance lasi ilitum CM sarkai to puer aron raven ke do tum phanlon dangte
lagi eviction bangke claim ponvek po alang tumpa arplung ponvek po lapen ahem rit sitame sorkar aron ating pen eviction dan claim ponvek po pusi la ciklo ijonang bo labang si eviction dan claim pon po pusi pinirada phanta pachinilo lapen nang litum kadong wete chinilo jelatpu lamding road anat sitame forest along le aron re bang kacerai kadogwe sitame forest department Karbi Anglong autonomous council pen sikadogwe ta eviction ponlo free pon edola sonthak sa khodak ta aron re bang sikado la si la so ponan semba me la eviction bangke claim pon ikbu prapjin pen la pen ilitum Karbi Anglong autonomous council ACM sarge lage zero tolerance la pen ga ko Karbi Anglong alokopai kimipen forlen atawar tame nanglilo lapeng selam bomlo sita ijeha katom National Highway Authority of India pen survey ke claim tang adim along fishery ki hut phalang no era jok National Highway Authority of India pen kapre ka hen forlen atawar ke pon thurong jangring thepik lasi em Amar Singh tisopen kachoning ripon laki towar ariri ke fishery hut hede jia phansi pachini pon athe langbia thakalong ke forlen atawar selam heno laso ajoksi towar ariri fishery mate langbi hut et pulote akrong kapre ka hensi forlen atawar pon thurong ta haipusi pachini pon itum IMP lapen ke ilitum Karbi Anglong autonomous council CM ke boria joine Karbi Anglong labangso doboka pen up to la horizon anta forlen atawar nangji pu odam thinga joine forlen atawar ke ilitum phan ipi iglo lapen ke ilitum phan alignment ka dogawe lapen compensation ta ajha ka section bang nang pielo section 3 bangke lapen non section 2 pen up to section 8 anadak alignment ka dogawe ta claim pon bomlo lapen lata labangso ciklo yonang bom tang pon pon tewa vista ningdu kalam bang lapahanlo je National Highway labangso land acquisition arona tengpen 3.55 labangso arona tengpen lo tangte National Highway Act 1956 arona tengpen lo tangte ladak highway ka selam ji aphan ke longle ka dokawe latum aprang pasi technically a capability labangso towar ka salam pen labang soal along le aja kong doma wema labang ke aprang pensi bang nang survey elo nang survey eta teng pensi long le bang ke alignment thik pon tebo fisa ilitum kopai ke lang nu alam bang la phanlo je non towar ke salam dia dim an land acquisition ke NG pu kachini ang den ana bang ke fishery si hut pon elo enge fishery hut pon elo pulo tangte towar jitu ajak wong bangai bedat po selam sitame henoda prang po no bang section 2 long bang ke matro la asap sap adang along velo la dagong si hut pet lo tang la ka langroi athake la ke towar ki manu nelo na sinon National Highway Authority of India pen non la towar ka selam ji padim anu ke lage towar le selam seta atowar bang henoda prang po la sinon alignment sitame kelar ji aphansi jase met peda bang ke National Highway Authority ben ke lo bang nang tok la si non la bang so fishery ki hut pen joine ilitum atowar bang ke longi bang ke papit cheta hai po athe alignment bang ke paprek nang kok po ke la si anutin solang do arata phanda chuning ri lo je forlen le ponji busame nong fishery hut sename poisa long le lo la pen ke 3a tang de na phida bang ke la ke nang thing pia rong da dok edun sitame long le lo la si February 21 pen aphit athing pia rong ke e la pen ke awal ki kimpon fishery ki hut pon ke la ke poisa long le lo oh la February 21 aprang ana bang longi ta February 21 aphida bang ke nang fresh hai
fisari ki hut pon ane kuya rong ki pon ka dogwe lapen ke bang aprang ba si remote sensing survey kuria do airi anta kopi doma we ma la sinon wal ka selam dun fisari ki hut dun bang ke lake ini tangka maha ikiadat ija pon cepadam lo bang la si lata ka do wita tuning lo lapen ke alignment abang sta lar phakta hai pusi pedap ni liladak national highway aki hoi tumpen pedap ada prang soi bayi sini litum meeting do lilo alam ang serious speak lo masih aku la so thak jong si fisaria thak jong si aku towar selam ponada atowar ta arji ding depen hino da prang lasting te that Student and Youth Organization Civil Society lapen political party do antilang pet pen bostik ni phai Croatia ni Union Home Minister Phan Pinpur aloi pak panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng kapazir Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along Student and Youth Organization Civil Society lapen political party do anching room si resim kangtang kyota song state lapen center government ang bong monsam alamdon kachetok along Karbi Anglong arat akar ia lama tengsi chetok pon popuning chethepen Pinpur aloi pak Union Home Minister Amit Shah Phan panong si Karbi Anglong a Deputy Commissioner arideng kapazir pon Singhasan constituency ka palo Jaipong Rongphong Monterona rong amekar himari terona torkare kropi cancer ke so se kachelang Japan Karbi Anglong Termos Council CEM Tuliram rong hangapan kirap kachaha Kare kropi cancer ke so kachlong pen ningkan isi thak thak se kachelang stame meun edadlo lapen asopo bhaiti teron amahang ki thek pen paralysis kelong adok ningkan kretroxiata plengdet anta akeng damun edadlo Kari kropi amethanga bang cancer kiso lapen asopo bhaiti teron paralysis akiso kachelang loksi hemrit longlianta chepadoi etlo Kari kropi cancer kiso lapen asopo paralysis akiso pen kachepajok wek Japan hem longli phelang chejorla penta cancer lapen paralysis akiso la an kachelangta miun edetlo lapen se kachelang Japan aki awedetlo lasi kiso kachelang kachepa mewek Japan Karbi Anglong Termos Council CEM pen kirap kapajir dun wek Japan alang litum pen kachenengri pado yang tuliram rong hanga kahai ke nirobo kilang iet kana bedat lo nasi nawi kana chunengri lo ho mini supole puda pirelai long lo negi puda kentara kesu nekane sidar lo ke kelang yang kelang lo nge kelang mo bedat lo la sini nawi kana nga chunengri lo Kare kropi bank account number lake 9800619734 lapen phone number lake 9401773992 henlo kachaha nanti pinya dapat biota bang kilo pangsi kangton iglo domi thame kurwang thu